di Ekipa di futebol? tenda, é futsal, futebol, tudu. Ok, e bo? Ok. Boa tarde a tudo nhos que está odjando lá na casa e não só na Cabo Verde como também na diáspora. E ali Aristides Vano ali naquele projeto e Tarrafal Beach Sports, promovido para a equipa de Eco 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 Dreams. E nesse momento nos ali conosco dois atletas, no tem Cláudio, no tem Aderson. Nós seja bem-vindo ali para ali na nosso direto. Não estou querendo falava nós um bocadinho sobre nossa equipa, que modalidade que nós está que nós está praticando. Estou querendo ouvir um começava para Cláudio. Cláudio, Cláudio de onde você representa aqui a equipa? Tenda. Ok, deixar a tenda, não é? E que Yeah. tipo de modalidade você pratica, Cláudio? Não, nós jogo mais de futsal, na nós, nós jogo é assim, nós ainda flow, né? Mas tem de festa, né, mas que tem que não tá coisa boa. Nós nunca tem uma equipa certo que não tá joga contra né, com as outras equipes. Não tem gana de ter, mano. Ou gosta o homem vira mais pouco, põe a viagem tchau também. Já começa a cair, pô. O outro perde o moral. Eu não, não sei pouco que é bem, não tá curtindo, né, amor, apresenta que tudo joga claro para não perder, não. Bom, tenda, tenda, também nós é um time que não joga tchau coisa. Tudo que não joga, não sempre não mostra bom participe. Nunca também para fazer uma criação, sempre com o jogo. Fazer amizade também, bom também no jogo também. E Cláudio, o que é que está motivando Cláudio para desporto? Ah, me mais está motivando é olha tudo aquele que vai para ganhar um gocinho, até. Que para para no jogo também, sem nada, sem um prêmio. Não, assim, você eu está queria falando, ganhar. para o que é que te motivou a praticar desporto? Para A mal que mim- está a praticar desporto? Pá, me gosta, você. Desde Ok. puto, me joga. Sim, Eu sim. era um time que era um terror, para ser manhã com Um que era professor de coisa. Então, fazíamos um time. Sim, sim. Vai ter bem capa, você. Desde que esse puto me põe aquele coisa. Vai ter então bem larga, pô. Tenha trabalho também, Trabalho, você. sim, sim, sim. Tinha trabalho, turma rica, tá, mas gosta do esporte. Sempre que falaram, tá bem. Se quer homem pouco, mas tá bem, sim, pô, um gosta, você. Gosta lá. Mas, chega para morrer aquele. E o que é que é para você ali está participando nessa atividade de Tarrafal Beach Sports, promovido pela Eco Dreams e, e Câmara Municipal de, de Tarrafal. O que é que é para você significa aquele? Mas o que você está sentindo? Ah, da gente sabe. Da gente fixe. Já bem, já não é, mas se divertir, mas com respeito, pô. Com coisa fica se divertir, até respeito, tá claro, logo, tio. Sim, sim, sim. O toia logo. Mim, para mim, isso é fixe. Tomara que todo ano vai ser. Mas também, eu já não é mais pouco, mas aquele pouco para bem. Até, me tá emotiva tudo que, que curte, para bem. Porque a gente vergonha, porque a gente medo, muito que tá participa. Através de vergonha, aquele que A mim tá curte tudo que ele que vem. Para gozar mais. Aqui no banco não desmotiva. Se quer perder, ganha, motiva. Otano, tu não é bem, que desmotiva. Aquele que é fixe. O que desmotiva, otano, outro que está bem. Mas se motiva, otano, outro está não é bem. Também com mais moral isto é. Você. Ok. Aquele que tem bom flor. Claro, estou na volta para boa, não tá passa para a Dercy. A Dercy descobre minha sobrinha, viu, Angus? A Dercy é minha sobrinha. A Dercy, mesmo que perguntando a fazer, na, na que equipa que tá, que tá está e que tipo de modalidade você pratica? A mim, me dá jogar na Graciosa, handball, Tarrafal, e não dá treinar na placa com o bicho. Já não dura Ah, nós nele. perto do microfone, Dercy. Já não dura na, esse, nessa caminhada, se manda fla, no cabo de ganhar campeão. Na, Na que modalidade? Handball, campeão regional. Não tive melhor jogador, melhor marcador e melhor guarda-redes, é meu de que é melhor jogador. Não está ali, monta flow. Minha motivação, Fala meu, pro meu microfone. objetivo de jogar na Graciosa é cozer. Mas além daquele que não está ali, põe mais em prática aquele que não tem, aquele que não está aprende e melhora. E se me fla, se até perde pouco a pouco, não quer melhora. Para cá, para caminho mareado, não quer toma que as meninas nova e que esse também que são mais grande para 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 localizar conosco, para ficar mais englobado. Para não onde assim não tá engloba mais na handball, para modo esporte, se não ele tá rafal. Só tinha avançado, mas se não só tá falando, esse que só tá muito dando nosso valor que não tem. Você tá entende? Mas ainda espera que que ele tá rafal beach e esporte. Esporte, yeah. Cá fica só exano, para bem mais, para não disse, mas não só na ver um bom tempo. Não também não tem fazer ali bonito, coisa bonito de hoje. Bom, sabe uma coisa, Flávio? E o que é que te motivou para para, para desporto, Adelso? A mim? N ka ten splikason ki nu N gosta, kel úniku kuza ki N ta fla é N gosta, N gosta N ta faze-l ku txeu amor, amor a kamizola, nada, N ka meste pa N dadu nada pa N faze disportu. I modi ki mo ku ta diskreveba i bu partisipason na kel prujetu Tarrafal Beach Sports, mo ku sa ta xinti, mo ku sa ta ser dizenvolvimentu di atividadis li? Sta bon, sta ben organizadu, sta ka sta ekipa txeu mas i nos nu ta dividi nu ta faze, basta nu kre pa kuza kontise nu ta bai alen di kel i. Sima nhos sa ta fla, ku kolaborason di algen, N sa ta odja tanbe más un tema ki nhos sa ta kria dentu del, manti kou linpu, inportanti tanbe, i mantenha kou linpu li. Nu tene li un algen, spera un momentu, Gracelino, ben pa li, ben li pa tras, Leandro. Nu tene un pesoa ki é un di kes promotor di kel atividadi li ki é Tarrafal e Tarrafal Beach Sports. Ka nhu meste sukundi, ben ku el na mô. Nu pega li so na ke Gracelino Barbosa fika tras di gentis li sin. No atxa li, el el so ta kume tudu ora el ta sta, bu sa ntende? Djo yo be li. N baxa pa gentis odjau. Gracelino Barbosa foi un di kes e sonhador, pur isu ki ses grupo é Eco Dreams, es sunha i materializa i oji nu ta agradesi mumentu i tanbe pa nes mumentu i kuze ki nhos ta flaba pa Gracelino Barbosa? Un di kes promotor di kel iventu, Deus ta flaba pa el. É, kuzê, ami kuzê ki N ten pa fla-l é pa el kontinua ta faze se trabadju tanbê, kuzê. Asi el ta ganha más ruspetu, más amizadi, más konfiansa. Ami kel-la ki N ta krê tanbê, kuzê. I bo, Adelson? I obrigadu pa es projetu i para alén disu bu tene un organizason super ben i bu kontinua pa ka sta pa kel anu li pa bai para alén di edison, edison 1, edison 2, pa ben ku más E modalidade tipo natação N gosta, N ka sabe ma N gosta. Então tem ki panha, tem ki panhal. Tem ki sabe. Hoje N panha natação mi kol, N ganhal. N fala, primeiro hoje, ele desculpa minha barbatana, N fala com ele tronco pena, N ka porque que minha gosta ma N barbatana. gosta di odja. N ka dizer, N ka Nu ta sabe. agradece em nome di tudo equipa ki sta li, nu ta agradece Gracelino Barbosa pa se momento e tambe Zé e Nick, ki é otus membros di equipa e tudo ses esposas ki também incansavelmente apoio. Graciano mais um vez muitíssimo obrigado pa pa tempo pa kusa dipôs ba continua ta kume bu mangi sima sta la sukundidu e pa nos e é um prazer enorme em nome di Eco Dreams e tambe di es atividadi Tarrafal Beach Sports nu ta agradece nhos e si nhos odja alvez nem sempre tudu kusa ka ta paga ku dinheru é satisfason ki nu ta ten e alvez momentus di keli é momentu di objetivo é valoriza Sonhus di pesoas. Mi ta kridita ma el é un sakrifisiu, má sonhu é sonhanu ki ta kontinua. Ku ténpu nu ta. Si ka ten sonhadoris korajozus ki ka ta pensa na dinheru, kuza di kes ka ta avansa. Ka ta avansa. Nton nu ta agradese. Nu ta agradese tanbê bo ki sta la na kaza, ker li na Kabu Verdi, ker la na diáspora. E atividadi di jénus é atividadi ki ta mostra ma nos li na Kabu Verdi nu sta ta kontinua ta ali ta luta, ta trisa. E pa odja si ta ba ta movimenta kel na dia a dia komu stratégia di sobrevivência. Muito obrigado mais um vez, ta deseja nhos tudu kontinuason di un bon restu di dia. Nhos pasa sabi nton. Obrigado. Yeah.